Паян ҫемье тата юратупа шанчӑклӑх кунӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗршывра ыттисемшӗн тӗслӗх пулакан мӑшӑрсене тата ҫемьесене чыслаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев указӗпе нумай ачаллӑ ултӑ хӗрарӑма Анне мухтав паллипе наградӑланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Марина Ананьева та ҫак хисепе тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе вӑл ултӑ ача ҫитӗнтерет. Ҫак самантра Ананьевсене тата республикӑри ытти ҫемьесене уяв ячӗпе регион ертӳҫи Олег Николаев саламлать. Вӗсемпе вӑл видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Эпир вара унччен маларах Ананьевсем патӗнче хӑнара пултӑмӑр. Детки мои. Солнышко мое, эти бабочки. Ултӑ ачаллӑ ҫемьере ашшӗне яланах ҫапла ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫемье пуҫӗ ача садӗнче физкультура инструкторӗ пулса ӗҫлет. Тӑватӑ ывӑлпа икӗ хӗр ӳсет Маринӑпа Анатолий Ананьевсен. Ячӗсене ашшӗ несӗл йывӑҫҫине шута илсе унта тӗл пулманнисене пама тӑрӑшнӑ: Татьяна, Иван, Давид, Савва, Антонина тата Лука. Часли вунсаккӑрта, кӗҫӗнни икӗ ҫул ҫурӑра. Арҫын ачасем футболла выляма юратаҫҫӗ, хӗр ачасем ташлама кӑмӑллаҫҫӗ. Давидӑн спортри кӑтартӑвӗсем уйрӑмах аван. Ӑна виҫҫӗр ачаран Краснодарти футбол шкулне вӗренме кӗме суйласа илнӗ. Маринӑпа Анатолий хӑйсем те спортпа туслӑ. Спорт вӗсене паллаштарнӑ та. Бокс енӗпе ӑсталӑхне туптанӑ Толя ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑллакан Маринӑна медицина комиссийӗ тухнӑ вӑхӑтра асӑрханӑ. Ун патне пырса медицина карттине пӑхма ирӗк ыйтма хӑюлӑх ҫитернӗ каччӑ. Хӗр ӑҫта пурӑннине астуса юлнӑ. Тепӗр кунне хӑнана пынӑ. Ҫавӑнтанпа вунтӑхӑр ҫул иртнӗ. Мӑшӑр килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса, ачисемпе киленсе пурӑнать. Апат пӗҫереҫҫӗ-и е кил таврашӗнче тирпейлеҫҫӗ яланах пӗрле. Ҫемьере пурте юратакан чӗрчун валли те вырӑн тупӑннӑ. Зевс ятлӑ йытӑ ҫури чӑн-чӑн хуралҫӑ тата чун йӑпатмӑшӗ. Ананьевсем икӗ ҫул каялла хулари тата республикӑри ҫулталӑк ҫемйи конкурсра ҫӗнтернинчен ним тӗлӗнмелли те ҫук. Вӗсем пурте кӗрешӳҫӗсем ҫӗнтерӳ патне талпӑнма хӑнӑхнӑ. Тӳресене те вӗсен туслӑ ҫемйи тыткӑнланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.